Hi guys, may straw tayo. Malaki. Maliit. Sabay yung ginagano nyo. Huwag ka maligtad. O, diba guys, mahaba yan. Maliit pa. Maliit pa siya guys. O, yun na. Yung tunog na. Malaki na. Mami, paabot nga pong gunting. Ayun na. Inom ka na. Party naman. Tikman ko daw to, sabi ni Ganda. Ito.